Vous imaginez, vous, ne rimer avec rien? Mais quelle solitude! Car on ne le dira jamais assez, rimer avec quelque chose, c'est un peu comme avoir un ami, rebondir sur un mur ou trouver sa moitié. Tous ces petits riens qui font presque un tout. Il y en a des merveilles dans la langue française et j'aime chaque semaine passer avec vous en revue quelques trésors qui font son immense richesse. Il y a les jeux de mots, bien sûr, mais aussi les belles histoires et les bonnes formules. Il y a tout cela, mais il y a aussi ces petits riens uniques, un peu perdus, presque isolés, dont on pourrait parfois croire qu'ils sont inutiles et pourtant qui font presque tout. Je pense ainsi à cette petite touche sur notre clavier, celle du U avec accent, qui ne nous sert qu'à écrire ou, qui est finalement le seul mot de la langue française où le U le prend, l'accent. Je pense à cette phrase qui ne veut rien dire et que j'ai inventée pour l'exercice. 14 ou 15 pauvres larves goinfres, simples triomphes des meurtres des monstres belges, composés des 10 mots de la langue française qui ne riment avec rien. Vous imaginez, vous, ne rimer avec rien? Mais quelle solitude! Car on ne le dira jamais assez, rimer avec quelque chose, c'est un peu comme avoir un ami, rebondir sur un mur ou trouver sa moitié. Je pense aussi à oiseau, dont on ne prononce aucune des lettres qui le composent, Oiseaux, et qui comprend néanmoins toutes les voyelles de la langue française. Une pensée aussi pour squelette, comme seul mot masculin qui finit en ette, un problème avec fillette et dinette. Je pense enfin à délice, amour et orgue, trois jolis mots masculins qui deviennent féminins au pluriel, un peu comme les premiers transgenres de la langue française, mais pour amour et délice. N'est-ce pas bien tombé?